Alfa Romeod on tuntust kogunud kui ägedad iseloomuga Itaalia autod. Autod, mida üks tõeline petrolhead peaks omama. Kuid Junior soovib sellest eemalduda ja pakkuda Alfa Romeot massidele. Ja kõik need, kes siis krimpsutavad nina ja ütlevad, et see ei ole tõeline Alfa Romeo, siis teile on endiselt valikus nii Giulia kui ka Stelvio ja kui te oleksite neid aktiivsemalt ostnud, siis suure tõenäosusega Alfa Romeo polekski Juniorit valmistanud. Ja mis puudutab selle auto disaini, siis see on valminud nüüd uue disaineri käe alla. Ja ausalt öeldes mind väga selle auto disain ei kõneta, kuna minu arvates on siin liiga palju juhtumas, siin on liiga palju nurki, siin on liiga palju iluelemente. See ei ole nihukene elegantne ja lihtne, nagu eelmised Alfa Romeod on olnud. Ja millegipärast jätavad mulle need esimesed tuled kuidagi Renault mulje. Ja samuti vajab see lisavarustuses olev radiaatorivõre natukene selgitust, et mis siin toimub. Tegelikult on siin paremal pool siis rist, mis on siis Alfa Romeo logost, ja siin vasakul pool siis see uss. Ja minu arvates see ei ole just kõige nägusam radiaatorivõre ja standardis on võimalik tegelikult saada siia lihtsalt täitsa tavalist võre, kus on diagonaalis Alfa Romeo peale kirjutatud ja see näeb palju parem välja. Seda autot on siis võimalik saada hübriidina ehk siis hybrida ja siis on võimalik ka veel täiselektrilisena saada ja muide täiselektrilisena on siis nii nimetatud selle auto kõige sportlikum mudel ka olemas. See auto kuulub siis tänasel päeval kõige populaarsemasse klassi ehk siis väikeste linnashippide klassi ja kõige suuremateks konkurendiks on loomulikult ka sõsarad ehk siis Citroen C3 Aircross, Peugeot 2008, Opel Mokka, Fiat 600 ja loomulikult ka Jeep Avenger, mille baasil see auto on ehitatud ja nagu Jeep Avengergi on seda autot võimalik saada nelikveolisena. Ma unustasin ära, tegelikult Ford Puma on ka selles klassis täitsa kõva konkurent just sellele Juniorile. Muide, tootja sõnul on see Junior veel auto, mis peaks minema massidesse ja see võiks olla just kui nagu Porschel oli Cayenne ehk siis natukene vastuoluline, aga samas toode, mis siis toob Alfa Romeo uuesti pilti. Ja tänavuse aasta esimeses kvartalis on seda autot oodatust rohkem müüdud. Lausa 36 000 eksemplari, mis on Alfa Romeo sõnul ikkagi vägagi hea näitaja. Juniori pagasiruumi mahuks lubatakse 415 liitrit, mis on selles klassis üks ruumikamaid. Ja minu jaoks on huvitav see, et selle pagasiruumi põhjakõrgust on võimalik reguleerida 3 eri tasapinnas. Praegu on see kõige madalamas tasemes, siis on võimalik natuke kõrgemale tõsta ja siis on veel kõrgemale tõsta võimalik, et siis siia ei jääks niinimetatud laadimis seda künniste. Seljatoed saad alla klappida 40-60 suhtes, käetuge ei ole, suusaluuki ka ei ole. Kotikinnituskonksud on siin olemas, aga need on sellised, et kuhu taha annab ikkagi kilekotti panna. Paberkotti kohe kindlasti sinna serva taha ei pane. Ja muide tegelikult siin põhja all on ka veel tagavararattapesa, kuhu saad näiteks panna kas või ohutuspaketi. Ja mis puudutab nüüd seda mütsiriiulit, siis suuremate asjade vedamiseks tuleb see lihtsalt siit ära võtta ja seda ei ole siin pagasiruumi põhjas mitte kuskile panna, ehk siis see peab kindlasti koju jääma. Mootoriruumist leiab 1,2 liitrise 3-silindrilise turboga poolhübriid bensiinimootori, mille küljes 6-käiguline topeltsiduriga automaatkast ja mis omakorda ühendatud esiratastega. Võimsuseks lubatakse 100 kilovatti ja 230 newtonmeetrit. Alfa Romeo on Juniorile lisanud sellist Alfa Romeo kastet. Ehk siis auto on tehtud võimalikult konkreetseks ja võimalikult lõbusaks, mida saab selliste toorainetega teha. Ehk siis võrreldes sõsaratega on selle auto vedrustus jäigem ja konkreetsem, roolisüsteem kiirem, täpsem, jällegi konkreetsem, pidurid erksamad ja tegelikult kurvilisel teel on sellist natukene lõbusat sülekoera efekti olemas. Ehk siis
vedrustus on hästi entusiastlikuks ehitatud, et sa saaksid natukenegi lõbusamalt sõita. Mootori ja käigukasti hääletustus on ka täpselt samamoodi võimalikult erksaks siis, just erksaks, ehk siis kui ma vajutan gaasipedaali, siis see reageerimine on võimalikult ergas, aga see ei tähenda seda, et see auto kuidagi kiire oleks, sest 0-100 on 8,9 sekundit. Ja siinkohal ma just tunnengi, et sellel mootoril võiks umbes 30-40 kilovatti juures olla ja siis see auto oleks tegelikult üsnagi lõbus, arvestades seda, et tegelikult see on ka üsna kerge auto, kaaludes umbes 1,3-1,4 tonni ja just see kergsus annabki siia juurde seda erksust, seda lõbusust, mis on siis häälestatud justkui sportliku vedrustusega ja täpse rooliga. Juniori tagaistmel on hästi lihtsaks tehtud kõik asjad. Siin ei ole ühtegi laegast, siin on ainult üks USB-C pesa. Jalaruumiga on niimoodi, et siin lisavarustuses olevate sportistmete taga on tegelikult põlvede ruumi jaoks tehtud sellised süvendid, kuhu sa saad oma põlved panna. Ja muide, need seljatoed on sellised, et kus siin on avad, et sa saad käed siit näiteks läbi panna või siis see annab natukene võib-olla põlveruumi juurde. Aga lastele kindlasti see meeldib, sest siit saab eesistujaid torkida väga hästi. Uksepolstrid kõik väga lihtsad, kõvast plastikust, musta värvi, lihtsalt üks kõlar, ei mingit uksetahtlit, mitte midagi. Kõik hästi lihtne. Pearuumi küllaga, jalad saab esimeste istmete alla panna, aga sisenemine ja väljumine vajab natukene harjumist. Kui sa oled veel suurem inimene, siis sul on kindlasti üsna keeruline siit välja tulla, kuna see lävepakk on üsna kõrgel ja see on ka massiivne, see on hästi lai, nii et kui sa siia autosse sisse istud või välja tuled, siis sa määrid ka oma püksis ääred ära. Ja 2 Isofix kinnitust on ka selles autos olemas ja need on siin tagumistel istmetel. Nende lisavarustusest leiduvate Saabelti sportistmetega on nii. Mõnedele need meeldivad ja mõnedele need ei meeldi üldse. Aga mina olen üks nendest, kellele need istmed väga meeldivad. Minu arvates need on hästi mugavad, need on jäigad. Need on pika põhjaga, need on väga hästi toekad ja samas kuna need seljatoed on avadega, siis ka selg hingab tegelikult, ehk siis sa ei hakka higistama siin istme peal. Ja see istumisasend tegelikult on mõnusalt madal, aga selle istme esimest serva võiks saada üles allapoole reguleerida. Siis ma istuksin eespool, siis ma läksin roolile lähemal ja siis ma tunneksin ennast võib-olla veel sportlikumalt. Ja sportlikust võiks lisada ka tegelikult see sportrool, mis siin on, mis on Alcantara ja nahaga kaetud. Jällegi väga ilus, aga see võiks jämedam olla, sest minu arvates just jämedam rool annab ka sellist sportlikust tunnetust juurde. Kõik strateegilised kohad on kaetud enamasti Alcantaraga, et siis oleks pehme ja et oleks võimalikult palju võimalik ära peita seda kõva plastikut. Kõik, mis jääb käe ulatusest enamasti välja, on kõvast plastikust. Uksepolstrid, armatuurlaud, kõik keskkonsool, aga see on selles klassis üsna tavapärane. Harjumatu on see, et puutetundlik multimeediakeskus on üsna alla paigutatud. Kui tavaliselt tänapäeval pannakse siia armatuurlaua ülesse serva või silmakõrgusele, siis siin puhul on justkui selline vanakooli auto, et sa pead allapoole vaatama. Iseenesest see multimeediakeskus on minu jaoks juba täna saanud harjumuspäraseks, ehk siis ma oskan selles menüüs piisavalt kiiresti ringi toimetada, aga see vajab endiselt ikkagi harjumist, kuna näiteks kodunupp on siia ülesse toodud. Mulle meeldib ka see, et häälenupp on korralik pöördnupp, et ma ei pea kuskilt ekraani pealt mingit nuppu toksima ja teine asi, et kliimapaneel on füüsiliste nuppudega ka jällegi väga hea. Meeldib mulle ka see, kuidas on juhtmevaba laadija siia paigutatud, see on täpselt siin keskkonsoolis keskel, et oleks võimalikult mugav oma telefoni sinna panna. Küll muidugi mulle ei meeldi need USB-C ja USB tavaline pesa, kuna need on sellises püstises asendis ja nii kui sa siia paned juhtme, siis see juhe tegelikult on kogu aeg sul jalus ja see ei näe just kõige ilusam välja.
Topsihoidjad on ka siin käetoe all olemas, need on nii madalale pandud, et kui sa siia tegelikult purgid või topsid sisse paned, siis see tegelikult igapäevast kasutamist ei häiri. Küll muidugi ei ole just kõige mugavam siit alt neid topse kätte saada. Käetugi on reguleeritav ja selle saad täpselt niimoodi, et sul ikkagi küünarnukk jääb käetoe peale, kui sa roolist kinni haarad. Näidikute paneel on digitaalne, aga seda võiks saada natukene rohkem personaliseerida. Keskmist info osa saad personaliseerida, aga sul puudub võimalus, et sa saaksid digitaalse kiiruse suurelt keset ekraani. Mulle meeldib ka selle auto miljöövalgustus, mis on väga mõnusalt igale poole ära peidetud. Näiteks need Alfa Romeo logod siin õhuvendi avadesse on valgustatud ja siin keskkonsooli selle Alcantara serva all on ilusti valgustus, et see lisab siia tegelikult natukene meeleolu juurde. Kindalaegas on parajalt suur, praktiline, käetoe laegas on ka piisavalt praktiline ja helisüsteem on selline keskpärane ja sellele ei meeldi kusjuures tegelikult madalad sagedused, et hakkab üsna kiiresti moonutama. Tootja andmetel peaks see mootor olema siis kerghübriid või poolhübriid, kuidas keegi seda nimetada tahab, aga kogu selle proovisõidu ajal mul on ikkagi jäänud sellest mulje, nagu tegemist oleks ikkagi päris hübriidiga, sest et ma ei tea ühtegi teist kerghübriidi, mis sõidaks isegi 50 kilomeetrit tunnis, mõnisada meetrit puhtalt elektriga. Tavaliselt kerghübriidide puhul saad elektriga sõita nihukene 10 kilomeetrit maksimaalse kiirusega ja vaid paarkümmend meetrit. Ehk siis pigem ma ütleks, et tegemist oleks justkui ikkagi hübriidiga. Nüüd muidugi selle mootori ümberlülitused elektrimootori ja bensiinimootori vahel on ikkagi tuntavad ja häälega kuuldavad. Aga seda autot on üsna hästi summutatud, et seda mootori jorinat siia salongi väga ei kostu. Ja tegelikult ma võiks öelda, et see auto on omas klassis üks vaiksemaid, et seda rehvimüra ja tuulemüragi väga ei ole kuulda. Väljavaade sellest autost on hea, ehk siis kõikidest akendest sa näed väga hästi välja. Ka tagurdades tegelikult see tagurduskaamera näitab vägagi hea nurga all pilti. Küll muidugi on see jällegi selline Stellantise trikk, et ühe kaameraga proovitakse või üritatakse justkui 360-kraadine pilt luua. Ehk siis tagakaamera, kui sa tagurdan, siis ta salvestab läbitud teekonda, et siis tekitada justkui 360-kraadine vaatenurke. Mis siis puudutab selle auto LED-tulesid, siis need on matriksid, need töötavad väga hästi, ümberlülitused kiired ja mõnusad. Distantsielgi püsikiiruse hoidja on olemas ilusti. Siis on olemas kõiksugused rajaabilised ja tüütud ohutusabilised, mida saad üsna kergesti ja lihtsalt välja lülitada, vajutad ülevalt lihtsalt seda autonuppu ja siia ekraani peale sa saad siis kiirteed salvestada just nendele tüütutele abilistele, mida sa soovid peale igat käivitust välja lülitada. Tootja sõnul on selle auto keskmiseks kütusekuluks 5,2 liitrit sajale ja mina sain oma tavapärasel sõidul 6,3 liitrit sajale, mis on üsna tavapärane hälve just selle sarnase tehnikaga sõites. Ehk siis, kui ma olen sõsaratega sõitnud, siis on tavapäraselt see keskmine kütusekulu number olnud umbes liitri võrra või 1,5 liitri võrra suurem kui lubatud. Selle auto baashinnaks on 29 000 eurot ja selline proovisõidu auto maksab umbes 39 000 eurot, kui ma nüüd vaatan hinnakirja. Aga ma tean, et tänasel päeval tehakse sellele autole väga-väga suuri allahindlusi ja sellest autost võib leida hinnakirja, mis ütleb, et selle auto hinnaks on lausa 30 000 eurot. Aga hinna mõistes see on siis sõsarate seas üks kallimaid, aga selle auto baasvarustus on ka tegelikult natukene rikkalikum ja veidi teissugusem kui sõsaratel ja võrreldes Pumaga on see hind enam-vähem samaväärne. Junior ei ole auto Alfa fännile. See on massitoode inimestele, kes pole kunagi Alfa Romeo poole vaadanud ning omas klassis on Junior üks lõbusamaid autosid.